Yr oedd na hŵr o gwmpa machno yn canu merch o bwy Llandudno a cau I gari ar y gogarth cyn dod yn ôl I garthu biarth. Roedd hi'n hogan iawn ei thad yn rhedeg garej hen fo iawn yn y bôn. Doedd hi'n dda I ddim yn golchi ac yn cwcio gath I sac ar ôl un a fod ffôn. Os rwy'n yn gwrando mae'r gŵr o benmach no sio gwraig ei ffeindio sydd rhaid. Mae ganddo ferfa welis a tractor I daid I gasglu'r haid.